Mae pawb yn greadigol, a falle un o ystrydebau mwyaf yw'r ffaith bod pobl yn meddwl bod fel 2 camp, bod chi'n neu yn greadigol neu bod chi ddim, a bod dim gwahaniaeth. Bod yn greadigol ar sgiliau creadigrwydd na yn helpu chi ddatrys problemau, meddwl am ddatrysiadau i bethau, gwneud cysylltiadau a cydweithio. Felly bod fe'n yn fframwaith Cwricwlwm i Gymru, yr awgrym i ni'n cael yw bod yn greadigol yn eich helpu i ddatblygu unigolyn cyflawn. Felly, gobeithio wneud hwnna. Shwmae pawb a chroeso i ymchwil ar y gweill gyda fi, eich cyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Megan Sass, ymchwilydd PhD o Ysgol y Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd, yn ymuno â ni i drafod ei ymchwil ar greadigrwydd yn y dosbarth Cymraeg yn hyd-destun Cwricwlwm i Gymru. Mae ymchwil Megan yn edrych ar sut mae athrawon ac ysgolion yng Nghymru yn deall ac meithrin creadigrwydd a sut y gellir ddefnyddio dulliau creadigol i wneud gwersi Cymraeg yn fwy ysbrydoledig ac ystyrlon. Yn ogystal â'i gweithreithiol, mae Megan hefyd wedi cydweithio â chyngor celfyddydau Cymru i ddatblygu a threalu gweithgareddau creadigol newydd yn y wers Cymraeg. Felly, dewch dyn ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Megan. Shwmae Meg, sut wyt ti? Helo, bore da, diolch. Diolch yn fawr iawn am ddod ar y podlediad. Mae'n hyfryd i gael di. Dwi wir yn edrych ymlaen a glywed mwy am greadigrwydd yn y cwricwlwm. Mae'n edrych yn rili ddiddorol. Ond, cyn i ni ddechrau ar dy waith, dyn ni'n dechrau pob pennod y podlediad gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. Felly, sut mae dy wythnos di wedi bod, be wyt ti wedi bod yn neud, os na wedi heriau. Sut mae pethau'n mynd? Iawn. Fi yn y bedwaredd flwyddyn nawr, felly mae lot o ddrafftio a symud pethau o gwmpas a gweld sut mae'r peth cyfan yn edrych. Felly, derbyn adborth, ymateb i'r adborth na, a just ddrafftio. So, fi ddim yn gweud diflas, ond mae lot o fel mynd dros stwff fi wedi wneud o'r blaen, a fel mynd nôl at bethau felly nes i sgwennu fel yn y flwyddyn gyntaf neu'r ail flwyddyn. So, mae diflas yn gair wrong, ond weithiau ni fel, fi'n credu fel ymchwilwyr, ni jyst yn ffocysu gymaint ar y prosiect, bo weithiau mae'n neis cael fel step nôl o'r peth. So, mae'n ddiddorol mynd nôl nawr at y stwff falle nes i sgwennu dar y cychwyn, a gweld os mae'n dal yn ffit o rili hefyd. Ydy lot wedi newid yn yr adolygiad llenyddiaeth, neu? So, mae'r ymchwil yn edrych ar y Cwricwlwm i Gymru, a yn amlwg mae hwnna dal i newid, so mae loads o stwff dal i gael ei gyhoeddi. Felly, mae stwff fel sydd wrth raidd ar arolwg o'r llenyddiaeth, mae hwnna dal wedi as yr un peth, ond mae lot falle i ychwanegu neu lot i falle signpost o i ddweud bydd hwn yn dod nes ymlaen yn y treithawd. A hefyd, mae maes creadigrwydd yn datblygu o hyd, so mae cyfrol wedi cael ei gyhoeddi haf yma, so mae rhywbeth rili cyfoes o fi drafod, ond amlwg, oedd hwnna ddim na yn 2022 pan nes i ddechrau. So, a falle nid bod fe'n newid perspektif, ond yn amlwg, mae perspektif ti fel ymchwilydd yn newid. Wel, mae un fi wedi trwy gydol yr astudiaeth hefyd. So, falle y stwff greiddiol na ni'n sgwennu. Mae fe dal yn berthnasol, ond falle bod fe'n llai berthnasol achos mae stwff mwy perthnasol wedi dod ers ni. So, jyst ffindo'r balans na hefyd o ran y stwff oedd falle di sbardun o'r syniadau cychwynnol na, a ydyn nhw dal yn heiddi lle, neu ydyn nhw falle jyst yn dal na, ond mewn fformat bach yn wahanol. So na'r peth o'r drafftio, mae fel lot o fel, mae popeth na, jyst symud stwff gwmpas, a falle aileirio stwff neu torri, fel falle bod fe o falle gweld sut mae'r prosiect i datblygu, falle bod fe dim ond yn heiddi brawddeg nawr yn yr arolwg o'r llenyddiaeth yn hytrach na'r paragraff neu 2 paragraff oedd wedi cael yn y cychwyn. So mae fe'n mynd yn iawn. Mae'n gyffroes ddo, ti'n gweld y golau nawr, gobeithio ti'n gweld y golau. Mae fe'n anodd achos fel chi'n treulio bob dydd gyda'r ymchwil ma. So, a mae fe bach fel, a fel i'n syth o'n graddu strydedig i wneud y PhD, so fi'n teimlo fel fi wedi bod yn astudio ers fel
6 mlynedd, 7 mlynedd yn nawr. So, fi kind of just moyn, a fel fi'n gwella gweld ffrindiau fi, neu fel aelodau o'r teulu yn cael fel swyddi fwy normal, a fi fel, fi just moyn cyrraedd y pwynt na nawr. Ond fi'n gwybod daw'r pwynt, ond mae fe just, fel ti'n gweud, y last push ma nawr, mae popeth na, mae just angen rhoi at ei gilydd a fel, neud yn siŵr bod fe'n edrych yn neis ac yn deudi, a wedyn gobeithio. Y faifa. Symud wedyn. Y faifa. Be fydd yn ffain, really. Ar ôl 3 mlynedd, ti yn gwybod fel ti o'r arbenigwr yn dy bwnc di ond oed, so... A fel ti'n gwybod, achos ni yn yr un ysgol, fel mae prosesau monitro ni'n eitha, nid llym ond fel eitha trylwyr, so fel fi wedi gorfod cyfiawnhau gwahanol rannau o'n ymchwil reit ers y cychwyn cyntaf, ers y blwyddyn gyntaf na, so fi'n teimlo bod fi yn eitha good am fel cyfiawnhau pam fi wedi gwneud dewisiadau, neu pam fi wedi pigo ar y cyfrolau yna'n benodol, neu pam fi wedi dilyn trywydd penodol. So, mae'r ymarfer na'n really good. So, Just gyffroes na edrych o'n ad o fe, yn union. Fab. Na, mae pethau, mae'n kind of adeg o flwyddyn na, ond fe, gyda ti yn mynd mewn i dy bedwerydd flwyddyn, siwr o fod mae'n newid i sut oedd e a dechrau drydydd flwyddyn llynedd? Achos fel, os fi'n meddwl blwyddyn yn ôl, oedd ymchwil fi ddim i gyd i cael ei gasglu, so nes i cyfres o arsylwadau rhwng media rhagfyr llynedd. So fel, ar y pwynt ma, oedd dim ymchwil fi gyd gyda fi. A nawr, mae dy fi drafft yw e, ond drafft cyflawn o'r thesis. So, mae gymaint yn gallu newid o fewn blwyddyn hefyd. So, mae fe'n reit gwahanol i fel oedd e adeg ma llynedd. A wedyn, ar dechrau'r 5 blwyddyn, bydde di'n Dr Sass. Yn union. Mewn ysgol, dechrau PGCE. Na'r cynllun ar hyn o bryd, fi'n meddwl. Achos mae'r ymchwil wedi edrych ar byd addysg, a mae fe kind of just i ysbrydoli fi fyna cwblhau cwrs tar, really. A na siŵr o fod beth byddwn ni wedi gwneud os o'n i ddim wedi bod yn llwyddiannus yn y cais gael PhD, byddwn ni wedi mynd off a wneud cwrs tar i gychwyn. So fi dal di aros ym maes addysg o ran yr ymchwil, ond just yn ymchwilio i faes addysg, ond nawr fi'n teimlo, actually, fi moyn bod yn y dosbarth. So, na'r gol, ty beth. Dwi'n gallu gweld y diwrnod yn oetho ar dy gwrs dar, a maen nhw'n dweud, ydy unrhyw'n wedi wneud addysg o'r blaen, a tystysgrifau addysg gyda unrhyw'n? A ti'n like, Dr Sass, addysg. Bydd hwnna'n mynd lawr yn fab. A wych. So ti wedi sôn am kind of sut mae pethau'n mynd. Wyt ti eisiau just esbonio beth ydy dy bwnc? Like, be wyt ti actually yn astudio? So fi'n ymchwilio i Creadigrwydd yn nhermau Cwricwlwm i Gymru. So gath fframwaith Cwricwlwm i Gymru newydd ei gyhoeddi nôl yn 2020, a ers ni mae ysgolion Cymru wedi bod yn gweithredu cwricwlwm. Ond mae fe yn wahanol i unrhyw cwricwlwm sydd wedi bod yn flaenorol, a mae lot o bwyslais ar ddatblygu dysgwyr mewn dulliau fwy holistaidd. A'n rhan o hynny, mae'r 4 diben sy'n ffocysu'n fwy ar fel yr unigolyn cyflawn a sut maen nhw'n datblygu yn y 21st century, sut maen nhw yn mynd i o ran fel swyddi dyfodol, ni ddim yn gwybod be fydd swyddi'r dyfodol, felly sut ni'n gallu paratoi'r dysgwyr na gorau'n gallu, heb o bod beth sydd i ddod fath o beth. So yn rhan o hynny wedyn, mae'r dyheuad bod dysgwyr Cymru yn ddatblygu i fod yn gyfranwyr mentrus a chreadigol. Felly mae'r astudiaeth falle yn cymryd fel golwg really manwl ar y gair creadigol ac ar sgil creadigrwydd na. A wedyn, achos yng nghefndir i fel rhywun sydd wedi gwneud cwrs gradd Cymraeg, a wedyn bod fi wedi lleoli yn Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd, fi'n edrych yn benodol ar y wers Gymraeg a sut mae meithrin creadigrwydd yn y wers Gymraeg. Felly eto, ffocysu'n really manwl ar y wers na, a sut falle pa oedd y ddulliau creadigol, be ni'n gallu iwso yn y dosbarth Cymraeg, mwyn meithrin creadigrwydd dysgwyr, a cyrraedd nodau'r cwricwlwm, really. Fab. So kind of cwestiwn nesaf ydy, ble ges ti'r syniad i wneud yr ymchwil yma, o lle mae'r ysbrydoliaeth wedi dod? Felly, oedd Dr Rhiannon Marks ym Mhrifysgol Caerdydd wedi wneud cais
at y Coleg Cymraeg i gael prosiect yn edrych ar Creadigrwydd yng Nghwricwlwm i Gymru. A oedd e'n eitha fel, um, na fel, oedd e'n eitha, nid fel basic o ran cais, ond o ran fel, na really gyd o'n nhw'n gweithio gyda o ran Cwricwlwm i Gymru, a achos arbenigedd Rhiannon fel darlithydd yn y Gymraeg, bod e wedi lleoli yn Ysgol y Gymraeg fath o beth. So, oedd y prosiect yn eitha agored, really, o ran, oedd y gyfyniad na, bod fe'n edrych ar Creadigrwydd yn Cwricwlwm i Gymru, a bod y dosbarth Cymraeg yn cael ystyriaeth. Ond ar ddechrau'r prosiect, fel, o'n i ddim yn siŵr os byddwn ni'n edrych ar ysgolion cynradd, os byddwn ni'n edrych ar holl feysydd dysgu'r cwricwlwm, a wedyn rhywsut trafod yr agwedd o'r wers Gymraeg. So, oedd yn eitha fel eang o ran syniadau. Felly, nid syniadau fi oedd e falle syniad greiddiol, ond wedyn, achos oedd e'n eitha eang o ran beth oedd yn gallu cael ei wneud o fewn y prosiect, fi wedi gallu wedyn penderfynu beth o'n i moyn wneud o fewn hwnna. Felly, mae cyfle wedi bod i drealu dulliau yn y wers Gymraeg, mynd mewn i ysgol ar sylwi a gweithio gyda athrawon, a hefyd Cyngor Cerdded Cymru. So, a fel y syniadau na neu fi sydd wedi dod â'r syniadau na wedyn ni at y prosiect. So, elfen eitha cydweithiol o'r cychwyn, really. Oedd y cais na, felly nes i ymgeisio am y cais fel byddwch chi swydd, a wedyn oedd dy fi fel y ryddid bron i fynd ar prosiect i'r trywydd fi wedi. Mae'n swnio'n rili ddiddorol, a hefyd, just fel rhyw fath o cyd-destun, dechreuais ti'r PhD pryd 2022? Medi 2022. Dyna oedd y flwyddyn gyntaf mae'r Cwricwlwm i Gymru wedi cael ei lawnsio yn llawn yn yr ysgolion i gyd, achos wnaeth e cael ei cyhoeddi yn 2020, ond oedd. A wedyn ysgolion cynradd hyd at 2022. Wel, ti'n gwybod mwy na fi am hyn? So yn amlwg, yn 2015 nath y Llywodraeth gyhoeddi adroddiad yr Athro Donaldson, dyfodol llwyddiannus, a dyna oedd fel ysbardun i'r newidiadau yma. Felly, y syniadau ni'n gweld yn y fframwaith Cwricwlwm i Gymru yw beth oedd wedi argymell yn yr adroddiad na. So, oedd fel cyfnod o fel 4-5 mlynedd ble o'n nhw'n datblygu fframwaith Cwricwlwm i Gymru, a fel mae'n bwysig tynnu sylw mae fframwaith yw e. So, y syniadau fel ffram, a wedyn mae'r ysgolion yn cymryd na, a wedyn y ffordd hawsau i ddisgrifio yw roi'r cig ar yr asgwrn, fel nhw sy'n penderfynu felly'r themau, yr pynciau, sut maen nhw'n mynd i weithredu gwahanol agweddau o'r cwricwlwm. Felly gafodd hwnna ei gyhoeddi nôl yn 2020, ond amlwg nath y pandemig ddod. Felly y cyfnod na ble oedd athrawon i fod i gynllunio, i drealu, arbrofi, i weld sut oedd ei dulliau cyfredol nhw yn ffito i Cwricwlwm i Gymru, faint oedd angen newid, beth oedd angen newid. Y cyfnod na o gynllunio, really, oedd hwnna'n amlwg wedi cael ei darfu gan Covid. Felly, yn 2022, oedd ysgolion cynradd Cymru i gyd fod gweithredu Cwricwlwm i Gymru, a wedyn, fi'n credu'r cynllun greiddiol oedd bod blwyddyn 7. Felly, oedd gan ysgolion yr opsiwn i weithredu fe i blwyddyn 7 os o'n nhw moyn, ond gan gydnabod felly bod y pandemig wedi achosi rwystre. Felly, y flwyddyn ganlyn o wedyn, 2023, oedd bob blwyddyn 7 yn gorfod cael ei ddysgu yn ôl gyfynion Cwricwlwm i Gymru yn ogystal â blwyddyn 8. A wedyn mae'r roll-out na di parhau. Felly, nath blwyddyn 10 ymuno â'r broses mis Medi eleni, a wedyn blwyddyn 11 y flwyddyn nesaf. Felly, erbyn Medi 2026, bydd pob dysgwr o 3-16 yn dilyn fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Mae'n ddiddorol, a wedyn mae'r cwricwlwm, wrth gwrs, mae cwricwlwm newydd yn eitha wahanol, ond fe, gyda'r hen cwricwlwm Cymru, a'r cwricwlwm genedlaethol yn Lloegr, maen nhw yn fwy prescriptif o ran beth yn union mae rhaid i'r athrawon yn dysgu wrth y plant. O'n i'n gwybod o fy mhrofiad i o gweithio fel athro yn Llundain, oedd am flwyddyn 3 roedd rhaid i fi wneud rhyw darnau wybodaeth penodol, ond nawr mae Cwricwlwm i Gymru yn seiliedig ar, be maen nhw'n galw nhw? What matters statements. So datganiadau'r hyn sy'n bwysig. So,
Mae fel, so yn hytrach na cael fel Cymraeg, Saesneg, mathemateg, bioleg, cemeg, hanes ag ati fel pynciau ar wahân. Mae'r cwricwlwm wedi cael ei drefnu fesul meysydd dysgu a phrofiad. Felly mae pynciau tebyg neu pynciau bydde yn rannu felly disgyblaethau tebyg. Maen nhw wedi cael ei grwpio, felly mae'r ieithoedd yn un. Mae'r celfyd yma mynegiannol un, iechyd a lles, hwnna'n rili profi fi, dealltwrs fi nawr. Y dyniaethau, mathemateg a rifedd, a wedyn gwyddoniaeth a thechnoleg. Felly na'r 6 maes dysgu a phrofiad, a wedyn ym mhob un o'r meysydd dysgu a phrofiad na wedyn ni, mae yna datganiad o'r hyn sy'n bwysig. So mae fel rhyw 3-5 ym mhob un o'r meysydd, a felly na'r nod o fewn y maes dysgu na, felly o fewn y wers Gymraeg sydd yn bodoli o fewn maes dysgu a phrofiad ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, mae dyn nhw 4 maes dysgu datganiad o'r hyn sy'n bwysig, mae angen iddyn nhw gyrraedd cyflawni. A mae hynna'n wir o'r plant mwyaf iau, felly eich plant 3-4 mlwydd oed, i'r plant na sy'n sefyll tygau yn 15-16 mlwydd oed. Felly mae fwy o dilyniant wrth raidd y cwricwlwm i Gymru yma. Felly bod yr un nodau falle yn rhedeg ar draws continuum addysg disgybl. A fel o'n i'n sôn ddoe, mae'r cwricwlwm newydd yn i fod yn fwy hyblyg o ran kind of lefel y dysgwyr nawr, ond mae i fod yn tailored fel petai i'r lefel y dysgwyr unigol. O'n i'n sôn ddoe yn y swyddfa ond ni, bod yr hen cwricwlwm neu'r hen strwythur yr ysgolion yn rhoi plant mewn cyfnodau allweddol. Lle maen nhw mewn kind of oedrannau yn hytrach na lefel eu datblygiad, ond nawr mae cwricwlwm newydd wedi torri nhw o roi nhw mewn i camcynnydd 1 hyd at 5. So, felly, yn amlwg, byddech chi'n disgwyl, byddech plant fwyaf iau, y plant ienga, bydden nhw falle'n gweithio camau 1 a 2, a byddech plant hŷn chi'n gweithio yng nghamau 4 a 5, ond gan gydnabod anghenion unigol bob dysgwr. Falle bod yna dysgwr 16 mlwydd oed sy'n gweithio yng ngham 3 un o'r meysydd dysgu a phrofiad. So mae fe eto falle'r syniad fwy holistaidd ma o ystyried y dysgwr, bod anghenion grŵp o ddysgwyr, jyst achos maen nhw'r un oed, bod anghenion dysgu nhw yn mynd i fod yn wahanol, a falle'n really wahanol o fewn un blwyddyn ysgol. Felly fi'n credu na'r syniad tu ôl i'r camau cynnydd, y ffaith bod yr unigolyn yn cael ei ystyried yn hynny o beth, bod, falle bod dysgwr X ddim wedi cyrraedd y cam yma yn y maes dysgu yma, ond yn yr hen drefn gyda'r cyfnodau allweddol, oedd angen i bob dysgwr, heb os beth oedd ei anghenion, gyrraedd hwn a hwn, erbyn iddyn nhw gyrraedd blwyddyn 7, erbyn iddyn nhw gyrraedd blwyddyn 9, erbyn iddyn nhw gyrraedd blwyddyn 11. Ond mae hwn, jyst yn cydnabod bod dysgwyr yn dysgu'n wahanol a gyda chryfderau gwahanol. A dylsyn nhw ddim cael ei, falle roi lawr yw'r fel phrase anghywir, ond roi lawr jyst achos bod nhw ddim yn dda iawn yn hwnna, fath o beth. A mae'n dod lawr â cefnogaeth hefyd, os ti'n gallu kind of addasu'r cefnogaeth yn fwy ar gyfer y plentyn unigol, os dyn ni yn gwybod bod nhw ar cam cynnydd 1 neu cam cynnydd 2, neu unrhyw beth fel yna. Dwi jyst eisiau gofyn, os llenyddiaeth kind of o gwmpas newid i'r cwricwlwm, ti wedi dod o hyd i, neu pa fath o llenyddiaeth wyt ti'n gweithio ar sail nhw? So, mae fel bron a bod 2 fath o grŵp o llenyddiaeth fi wedi edrych arno fe. So mae'r stuff fel theori creadigrwydd, y syniad ma o beth yw creadigrwydd, sut mae diffinio creadigrwydd, felly'r addysgeg, so'r pedagogi sy'n tu ôl i theoriau addysg sy'n ymwneud â creadigrwydd, yr heriau sydd wrth raidd meithrin creadigrwydd o fewn ysgolion. So mae fel y grŵp 9 o waith, a wedyn yn amlwg mae y stwff am fframwaith Cwricwlwm Gymru, so yr actual fframwaith, y droddiad Donaldson, y dogfennau tegol, yn amlwg maen nhw wedi datblygu a cael ei ryddhau yn ystod y PhD, a hefyd nawr dros y cwpl o flynyddoedd diwetha,
fel mae cyfnodolyn Wales Journal of Education neu beth bynnag yr enw, wnaethon nhw cyfrol cyfan yn ffocysu ar fframwaith Cwricwlwm i Gymru. So, mae bach fwy yn datblygu, ond mae wedi bod yn eitha anodd achos o ran y stwff theori creadigrwydd, jyst braidd dim byd trwy Gymru y Gymraeg. Yr unig bethau rili yw beth mae Cyngor Celfyddyd y Cymru wedi cyfieithu a'i datblygu ar gyfer eu rhaglenni nhw. A wedyn, mae'r stwff yn trafod fframwaith Cwricwlwm i Gymru yn amlwg yn newydd, ond does dim rili yn trafod yr elfen creadigrwydd na. So, mae na le mae'n prosiect i gobeithio yn ffito mewn am pontio'r ddau beth. So mae lot o stwff wedi dod mas o ran yr egwyddor subsidiaraidd sydd wrth rhaid y fframwaith, so'r syniad ma bod athrawon yn cynllunio ar lefel lleol ar gyfer anghenion y dysgwyr yn eu hysgol nhw. Dyna pam does dim falle restr o themau neu restr o pynciau mae angen i bob ysgol wneud, yn hytrach na bod nhw'n defnyddio'r fframwaith i dyfeisio cwricwlwm sy'n berthnasol iddyn nhw, felly falle yn ystyried hanes lleol neu enwogion lleol neu barddoniaeth a llenyddiaeth gan llenorion lleol ag ati. So bod yr elfen lleol na, a'r syniad ma bod mae'r athrawon ma sy'n gwybod ei dysgwyr gorau, nid cynllunio'r polisi mewn swyddfa yng Nghaerdydd. Felly, mae gwaith ymchwil ar yr elfen na, a'r heriau mae na'n codi. Mae peth ymchwil hefyd ar y ffaith bod lot fwy o bwysau ar sgiliau a'r cymwyseddau mae dysgwyr yn datblygu, a'r ddadl ma, neu'r ystrydeb ma at fel mae dysgwyr yn mynd i fod yn colli fel y gwybodaeth yn hytrach, achos maen nhw'n datblygu sgiliau ma, ond y syniad sydd wrth raidd fframwaith Cwricwlwm i Gymru yw bod dysgu gwybodaeth a dysgu sgiliau yn mynd law yn llaw, a bod modd wneud y ddau beth, a bod y ddau beth yn helpu o ran y dysgu ei gilydd. So mae peth ymchwil fan'na, mae hefyd stwff o ran fel caffael iaith, a'r newidiadau yma, hwnna sydd i weld o ran hwnna yn yr fframwaith. Ond does dim byd rili ar greadigrwydd, so mae fe'n eitha rhywle yn y canol gobeithio. Mae'n swnio'n ddiddorol. So'r kind of cwestiwn nesaf, efallai, kind of yr $1 million cwestiwn ydy, yn dy farn di, beth yw creadigrwydd? Mae hwn fel paratoi at y feifa. So, yn hermau Cwricwlwm i Gymru, felly sut fi wedi bod yn fframio fe dros y 3 mlynedd diwetha, mae fe'n sgil, creadigrwydd yw'r sgil sy'n galluogi pobl i fod yn greadigol. Mae pawb yn greadigol, a falle un o ystrydebau mwyaf yw'r ffaith bod pobl yn meddwl bod fel 2 camp, bod chi'n neu lle yn greadigol neu bod chi ddim, a bod dim gwahaniaeth. So, bod fe yn continuum, bod falle chi'n rili greadigol yn un maes, a bod chi ddim mewn maes arall, neu bod chi'n llai greadigol mewn maes arall, ond bod fe ddim jyst yn cysylltu gyda'r celfyddydau. Mae hwnna'n ystrydeb arall sy'n gallu bod yn mae perthynas rhwng creadigrwydd a'r celfyddydau. Ond bod yn greadigol ar sgiliau creadigrwydd na yn helpu chi ddatrys problemau, meddwl am ddatrysiadau i bethau, gwneud cysylltiadau a cydweithio. Felly bod fe'n yn fframwaith Cwricwlwm i Gymru, yr awgrym i ni'n cael yw bod yn greadigol yn eich helpu i ddatblygu'n unigolyn cyflawn. Felly, gobeithio wneud hwnna ateb y cwestiwn. Felly mae creadigrwydd yn rhywbeth sy'n eitha hyblyg. Nid hyblyg, ond amorphous. Mae rhywbeth sydd yn newid ac yn kind of perthnasol i'r lle ma yn penodol. Os fi'n meddwl am fel ynghyfderau i pan o'n i'n ddysgwr, o'n i'n dda o ran cerddoriaeth, o'n i'n gallu chwarae offrynau, ond o'n i hefyd yn gallu sgwennu'n greadigol. Falle bod y stwff na yn fwy traddodiadol creadigol, stwff na bod ni'n cysylltu, y syniad fel artist ag ati. Ond bod fi ddim yn dda iawn yn y gwyddorau yn meddwl am datrysiadau problem. Wel, os ti'n meddwl am y continuum creadigol, ti'n methu gweud bod fi ddim yn greadigol, neu bod fi yn greadigol, ond bod fi
just rywle ar y continuum na. Ar y gwrthwyneb, falle bod dysgwr sydd yn really meddwl yn fel out of the box, ddefnyddio'r fel ymadrodd poblogaidd o ran meddwl am datrysiadau y maes gwyddoniaeth, ond bod nhw ddim yn gallu falle yn fwy ystradebol tynnu llun yn celf. Wel, mae hwnna ddim i weid bod nhw ddim yn greadigol, maen nhw jyst yn dangos eu creadigrwydd nhw mewn ffyrdd gwahanol. Yeah. A na be mae fframwaith Cwricwlwm i Gymru yn neud, achos mae'r 4 diben i fod i gael ei ddatblygu ar draws y cwricwlwm gyfan. Felly mae disgwyl i ddysgwyr fod yr un mor greadigol yn mathematig a thechnoleg a y cerdded yma yn y gianol. Felly, y ffaith bod fe ddim yn perthyn i ddisgyblaeth penodol, bod fe'n mynd i amrywio o ddysgwr i ddysgwr, a bod gallu creadigol dysgwr o fewn meysydd gwahanol y cwricwlwm hefyd yn mynd i amrywio. Ie, na wych. So, cwestiwn yw nawr, ni wedi amlinellu dy prosiect ti, ni wedi drafod yr sail llenyddiaeth sydd gyda ti, ond os na, siwr o fod mae amcanion ar gyfer, neu research questions, oedd na research questions penodol gyda ti? Felly, yn y cais greiddiol, oedd na fel suggestion o cwestiwn ymchwil, really. A hwnna oedd beth yw creadigrwydd. Felly, nid i falle teilwra hynna bach fwy o ran beth yw creadigrwydd yn hermau Cwricwlwm i Gymru, achos yn amlwg mae datblygu creadigrwydd dysgwyr y maes addysg yn mynd i fod yn wahanol i'r creadigrwydd mae y byd busnes yn disgwyl i weld. So, bod y creadigrwydd sy'n berthnasol i ddisgyblaeth penodol yn mynd i amrywio. So, so beth yw creadigrwydd yn hermau Cwricwlwm i Gymru? A wedyn, bod fe wedyn yn ffocysu ar y dosbarth Cymraeg ar athrawon na. Felly, mae yna elfen gydweithredol wedi bod trwy gydol y prosiect, bod fi ddim eisiau bod fel, fi yw'r arbenigwr ar hwn, dyma prosiect fi, dyma beth sydd fi weid, ond bod lleisiau athrawon sy'n actually wneud hwn bob dydd, fel nhw sy'n gwybod. So, o'n i moyn bod nhw yn bwydo hwnna, a bod lleisiau na wrth raidd yr astudiaeth trwy gydol. Felly'r ail cwestiwn ymchwil wedyn ni, mae hwnna'n edrych ar yr heriau a'r cyfleoedd i feithrin creadigrwydd yn y West Gymraeg. Felly, siarad treiholiadur gyda'r athrawon i ofyn ble maen nhw'n gweld y cyfleoedd, ble maen nhw'n gweld y heriau, a'r profiadau maen nhw wedi cael o weithredu Cwricwlwm i Gymru. A wedyn, symud ymlaen, eto aros gyda fel y themol gydweithio, a meddwl am syniadau rannu arfer da, beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim. Felly, dod ynghyd a falle rai o addysgeg mwy amlwg y maes, so oedd cyfle fan hyn hefyd i dweithio gyda Cyngor Cerdded y Cymru, felly wnaethon nhw ddod ei arbenigedd nhw hefyd, fel corff gyda'r nod o feithrin creadigrwydd yng Nghymru. Yn amlwg, mae fel falle lens y celfyddydau ar hynny, ond mae lot o'i raglenni nhw, yn enwedig o'r raglenni addysg, mae ffocws ar draws holl ddisgyblaethau'r cwricwlwm. Felly dod â nhw mewn fan'na i edrych ar ddulliau gwahanol o feithrin creadigrwydd, a wedyn cwestiwn olaf, ymchwil olaf wedyn ni oedd pa mor llwyddiannus oedd y dillnus i ddyfeisio fel rhan o'r prosiect wrth feithrin creadigrwydd dysgwyr yn y West Gymraeg, ond hefyd wrth magu hyder athrawon i defnyddio'r ddulliau yma. Felly na kind of y cwestiynau ymchwil, a bod nhw gyd really yn bwydo ei gilydd. Felly oedd y wybodaeth na nes i gasglu o ddogfen Cwricwlwm i Gymru wedi helpu fi fframio'r cwestiynau o ran deall y broses o lunio fframwaith Cwricwlwm i Gymru, a wedyn bod y heriau yn godi yn y cyfweliadau yna, bod nhw wedi bwydo'r holiadur o ran os oedd athrawon yn gweld yr un heriau, a wedyn dulliau neu'r cyfleoedd a'r heriau oedd athrawon yn ei gweld, trosglwyddo nhw wedyn o ran treialu falle rai o nhw i weld sut o'n nhw'n gweithio ar lawr y dosbarth, really. Fab. So, sut eis ti ati i gasglu'r data? So, oedd fel camau gwahanol. Felly, i gychwyn dadansoddi'r dogfen oedd y peth mwyaf pwysig, fel bod fi'n gallu deall yn union beth oedd fframwaith Cwricwlwm i Gymru yn trafod, a ffindo le oedd creadigrwydd yn hynny.
A wedyn, ar ôl hynny, o'n i hefyd moyn deall yn fwy am y broses o lunio fframwaith Cwricwlwm i Gymru, fel rhywun o ddim yn rhan o'r broses na. Fel o'n i dal yn yr ysgol pan o'n i newydd adael yr ysgol pan nath nhw gyhoeddi'r Ie. fframwaith, so fel o'n i ddim yn rhan y broses na. Felly o'n i moyn gwybod fel beth nath ddigwydd, pa fath o drafodaethau o'n nhw wedi cael, pa fath o bethau o'n nhw wedi darllen, o'n nhw wedi ystyried. A wedyn, ar ôl hynny, yn amlwg o'n i moyn dod â lleisiau, achos gweision sifil nes i gyfweld yn nhw fyna. So wedyn o'n i moyn dod â lleisiau athrawon i mewn. So na pan nes i ddefnyddio holiadur, fel bod fi'n gallu cael athrawon o wahanol rannau o Gymru, gyda gwahanol lefelau o brofiad ag ati. A wedyn, cam olaf wedyn oedd arsylwi a treialu. Felly nes i weithio gyda un ysgol, a wnaethon ni gyd gynllunio pethau. Felly nid fi oedd yn gweud, ewch yn neud hwn, achos o'n i ddim moyn na. Eto nhw oedd yn mynd i wybod beth oedd yn gweithio i ysgol nhw. A fel, os o'n i wedi cynllunio fe'n hunan, falle bydde fi wedi cynllunio pethau chydig yn wahanol, ond eto nhw sy'n gwybod sut oedd ei dysgwyr yn ymateb, felly oedd un agwedd o'r treialu, nes nhw ddefnyddio taflen waith fel print-out. O'n ni ddim yn teimlo bod hwnna falle y dull fwyaf creadig o gallen nhw defnyddio i wneud y dasg na. Ond eto, o'n nhw moyn bod eu dysgwyr yn rhoi rhywbeth lawr ar bapur, a eu dysgwyr nhw yw'r plant ma. A maen nhw'n gwybod sut maen nhw'n ymateb. Falle bod nhw ddim di ymateb i rhywbeth ychydig fwy o ran fel symud yn gorfforol. So, falle oedd hwnna ychydig yn rwystredig, o'n i angen cydnabod fel actually yr athrawon ma sy'n gwybod eu stuff nhw, a fel fi di ymddiried ynddyn nhw i bwydo'r ymchwil ma, felly mae angen kind of roi'r agwedd na iddyn nhw. Felly, ie, hwnna oedd y cam ola wedyn ni, y treialu a sylwi. Cool, so just kind of i ganolbwyntio ar 2 dull o gallu data, be weles ti yn yr holiadur? Oedd na beth daeth mas ar y holiadur o ran data? So, o ran fel un o'r cwestiynau o'n i really moyn ffocysu ar oedd hyder yr athrawon, achos yn lot o'r stwff o'n i wedi darllen ar gyfer yr arolwg o'r llenyddiaeth oedd y syniad ma bod pobl yn meddwl bod nhw'n naill ai yn greadigol neu bod nhw ddim yn greadigol. A wedyn nath hwnna godi hefyd yn y cyfweliadau, felly oedd rai o'r bobl oedd wedi gweithio gyda'r ysgolion wrth lunio'r fframwaith yn awgrymu falle bod athrawon ddim yn hyderus yn eu gallu creadigol eu hunan, felly bod hwnna wedyn ni'n rwystyr iddyn nhw wrth ddatblygu creadigrwydd eu dysgwyr nhw. Felly o'n i moyn archwilio'r hyder na. Felly, o'n i wedi gofyn cwestiwn ynglyn â'i hyder, a yn amlwg eu canfyddiadau personol nhw o hynny ydy e. Felly oedd e ddim yn falle fel prawf, ble o'ch chi'n gallu mesur, really. Ond o'i canfyddiadau nhw, oedd lot o nhw yn hyderus, so o'n i ddim falle'n disgwyl y canfyddiad yna o ran beth o'n i wedi darllen, a hefyd beth oedd y bobl nes i gyfweld yn nhw wedi dweud. So, oedd hwnna'n really positif, really, weld bod athrawon sy'n dysgu'r Gymraeg yn eitha hyderus yn ei gall. Yn amlwg oedd ambell un falle'n llai hyderus ag ati, ond ar y cyfan, oedd y mwyafrif yn hyderus. Ond falle beth oedd yn fwyaf diddorol am yr holiadur oedd y diffyg sylw o'n nhw'n teimlo bod creadigrwydd wedi cael yn ysgolion nhw. Felly, nes i ofyn ynglyn â'r hyfforddiant oedd nhw wedi cael, oedd mwyafrif yn gweud braidd dim. Oedd ambell ymateb yn sôn am falle cyrsiau o'n nhw wedi bod yn wneud, ond fi'n tybio oedd yr athrawon na yn rhan o'r ysgolion arloesi. Felly nhw oedd yn rhan o'r broses lunio fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Felly, yn amlwg, mae hwnna hefyd falle yn pwysleisio bach o anhegwch o ran bod rai ysgolion wedi bod yn rhan o'r cyfle na i i gynllunio'r fframwaith ei hun, a felly wedi cael hyfforddiant, a bod rai ysgolion ddim wedi. Nes i ofyn os oedd arweinydd creadigol yn ei ysgol nhw, jyst i weld gan bod creadigrwydd wrth raidd y cwricwlwm, falle oedd hwnna falle yn rôl answyddogol, falle oedd rai ysgolion wedi penodi. Oedd y mwyafrif ddim wedi, ar un falle mwyaf diddorol oedd y ffaith bod neb
bod y rhan fwyaf ddim wedi diffinio creadigrwydd, a does dim diffiniad o creadigrwydd yn y fframwaith. Felly mae yna kind of meini prawf eitha hir o beth mae datblygu creadigrwydd yn edrych fel, ond o ran diffiniad, fi'n meddwl am fel short and snappy fel brawddeg. Creadigrwydd yw, bwmp. Ond does dim hwnna yn y fframwaith. Felly, yn amlwg, mae hwnna yn cyd-fynd yr egwydd o'r subsidiarydd na ni'n sôn am yn gynharach, a'r ffaith bod ysgolion yn cael gwneud penderfyniadau, felly falle bod ysgol A yn diffinio creadigrwydd yn wahanol i ysgol B. Ond bod kind of dim fframwaith iddyn nhw roi'r diffiniad na mewn. So, o'n i moyn gwybod, wel, ydych chi wedi diffinio creadigrwydd, a oedd y mwyafrif ddim wedi. A wedyn, oedd y mwyafrif hefyd yn cysylltu creadigrwydd ag ochr llenyddol y pwnc, felly yr barddoniaeth a'r nofelau a'r straeon byrion a dramau ag ati. A hefyd roi'r cyfle i ddysgwyr sgrifennu eu llenyddiaeth eu hunan. A wedyn, wrth drafod yr heriau wedyn, oedd lot wedi rhoi gramadeg, iaith ffurfiol ag ati fel yna. So, fi wedi disgrifio fe yn y canfyddiadau fel hollt, achos oedd e yn teimlo bod fel hollt rhwng y ddwy agwedd ma o'r Gymraeg fel pwnc, yn hytrach na bod y Gymraeg fel pwnc yn cael ystyried fel un, a bod yr ochr llenyddol na yn greadigol, a bod y ochr ieithyddol ddim yn greadigol. Yn amlwg, fi ddim yn credu hwnna. Fi'n meddwl bod pob agwedd o'r Gymraeg bod modd datblygu creadigrwydd mewn perthynas â pob agwedd o'r Gymraeg fel pwnc. A gobeithio na beth sy'n dod drwyddo yn y trealu a'r syniad ma o bod yn chwareus gyda iaith. Ond ie, oedd hwnna'n ganfyddiad eitha diddorol hefyd yn yr holiadur. Ges ti unrhyw barnau o athrawon dan hyfforddiant ar y foment? Neu pobl sy'n astudio cwrs tar? Na, so nes i ddim gysylltu da myfyrwyr cwrs tar, jyst achos o'n i ddim moyn bod y sampl yn mynd rhy eang, a o'n i moyn bod pawb gyda fel yr un cefndir, really, o ran tegwch yr astudiaeth. Ond oedd na cwpl oedd fel newydd hyfforddi wedi ateb yr holiadur. Oedd na, nes ti gallu data o ran pa mor hir mae'r athrawon wedi bod yn y gyrfa? Neu oes wahaniaeth rhwng yr atebion? Nes i fynd lawr fel bron fel rhywbeth o rabbit hole o ran fel plotio pa mor hir o'n wedi bod yn dysgu fel athrawon a wedyn beth oedd fel eu hyder nhw. A ddim patrwm, really, o gwbl. Oedd e'n random, honestly, o ran pa mor hyderus oedd nhw a faint o flynyddoedd o brofiad. Oedd na ambell sylw gan rai o'r bobl yn ateb yr holiadur, rai o'r athrawon, a oedd un wedi cymhwyso ers blwyddyn, a nath hi weid rhywbeth fel oedd e'n dalcyn caled o'r dulliau newydd mewn adran o staff, gyda staff fwy hyn. So ni'n meddwl bod hwnna'n ddiddorol o ran, yn amlwg mae'r 5 mlynedd diwetha siŵr o fod o fyfyrwyr cwrs tar wedi bod yn derbyn hyfforddiant penodol ar fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Felly oedd e'n ddiddorol bod hi wedyn wedi rannu bod fe'n fwy heriol iddo hi fel athrawes newydd, gyda falle athrawon sydd gyda mwy o brofiad. Ond ie, na'r unig, ble oedd fel falle gwahaniaeth na. Achos y reswm yn gofyn achos mae'r cwricwlwm yn herio cyrsiau tar hefyd i ryw raddau. Dwi wedi dweud wrtho ti yn barod mod i wedi dysgu ar y cwrs tar yn Prifysgol Abertawe, o'n i ar ochr Cymraeg ail iaith, ond yn ystyried, yn trafod pethau fel creadigrwydd neu gweithio yn draws cwricwlaidd, mae nifer o athrawon yn meddwl, wel, mae hwnna'n rhywbeth ti'n gallu gwneud yn ysgol gynradd, ond dim byd ti'n gallu gwneud yn ysgol uwchradd, achos wy'n dysgu gwyddoniaeth neu wy'n dysgu mathemateg, a dyn nhw ddim yn gweld sut mae cysyniadau fel creadigrwydd neu cydweithio gyda pynciau eraill. Be mae hwnna actually yn golygu iddyn nhw? Mae loads o bobl yn meddwl wrth wneud sesiynau o'r creadigrwydd gyda nhw. Mae loads o bobl yn meddwl, well, I don't want to do a poster. Wel, dim rhaid ti'n creu rhywbeth. Mae'n jyst y dulliau ti'n ceisio cael y plant i meddwl am pethau. Dyna'r lle mae'r creadigrwydd, siŵr o fod. A fel,
Mae yna elfen o gydweithio, felly mae rhan o'r prosiect i ystyried fel sut mae modd defnyddio'r llenyddiaeth fel arf mewn unrhyw dosbarth, really. Fel mae cerddi'n bodoli am fel digwyddiadau hanesyddol, felly yn berthnasol i hanes neu yn sôn am falle, ddim yn gwybod, enghraifft, Llyfr Glas Nebo, Manon Steffan Ross, mae yna sôn am ddigwyddiad niwclear yn hynna, felly mae hynny'n berthnasol yn dosbarth gwyddoniaeth enghraifft neu deiryddiaeth. Felly mae yna gyfle fyna, ond hefyd mae creadigrwydd yn mynd i fod yn domain specific o ran mae falle sut mae creadigrwydd yn edrych yn y wers Gymraeg yn mynd i fod yn wahanol i'r wers gwyddoniaeth, ond bod creadigrwydd dal i gael ei ddatblygu. So'r syniad na o defnyddio dychymyg i ddyfeisio cymeriad, falle bod hwnna'n fwy perthnasol yn eich dosbarthiadau ieithoedd, falle yn y dynieithaeth, feddwl am fel cymeriadau hanesyddol, ond wedyn ni, bydd angen y dychymyg yn y gwyddoniaeth i feddwl am, wel, sut ydyn ni'n mynd i datrys rhoi problemau mwyaf sy'n mynebyd gymdeithas, cynhesu byd eang, ryfel ag ati, fel, ond falle bod y ochr ryfel na'n dod mewn i hanes a dyniaethau hefyd, felly mae modd gweld sut mae disgyblaethau'n gallu gweithio gyda'i gilydd, ond hefyd, i fod yn deg i athrawon, maen nhw wedi cael ei fel rhoi mewn i'w pwnc nhw. Dyna Cymraeg, dyna gwyddoniaeth, dyna mathematig yr enghraifft. Felly, mae fe hefyd yn mynd i gymryd amser i addasu a arbrofi. A na un o'r canfyddiadau oedd yr athrawon yn rhannu, bod nhw ddim wedi cael cyfle. A falle, mae fe'n iawn o ran y cynradd, bod chi'n cael fwy o gyfle, falle bod chi'n gweithio'n fwy o fewn themau. Felly bod fe, fi ddim yn gweud yn haws, ond bod y dulliau falle'n fwy cyfarwydd yn y cynradd. So mae fe'n mynd i gymryd amser yn yr uwchradd, ond bod y athrawon wedyn ni'n teimlo bod nhw ddim wedi cael y cyfleoedd, yr hyfforddiant a'r amser na i arbrofi, really. Dwi'n meddwl disgwyliadau yw really. Gydag athrawon cynradd ar y cyfan, ni'n eitha arfer o gweithio draws cwricwlwm. Ni'n strwythuro, yn ysgolion dwi wedi gweithio ynddyn nhw, ni'n strwythuro ein cwricwlwm o ran topics. So, wneud y rainforest, neu themau allweddol, mae mathematig, mae popeth wedi cael ei dysgu trwy'r topic na. So, mae rhywbeth sydd yn fwy naturiol i ni. Bydde ti falle yn gallu mabwysiadu'r fel ffordd na o ddysgu yn yr uwchradd hefyd, bod thema am y tymor a bod pob athrawes, beth sy'n wahanol yw'r ffaith bod chi'n cael athrawes neu athro gwahanol ar gyfer pob pwnc, ond dyw hynny ddim i dweud falle bod chi ddim yn gallu aros o fewn y themau. Ond eto, cyfle na i arbrofi gyda hynna, chi ddim yn mynd i wybod os mae hynna'n gweithio i'ch ysgol chi, nes bod chi'n trealu hynna, a fi'n credu na beth oedd wedi codi yn ar sylwi hefyd, oedd yr athrawon yn fwy na dim, jyst yn ddiolchgar bod nhw wedi cael cyfle allan o'i dosbarthiadau nhw i feddwl yn greadigol eu hunan, a i drealu pethau newydd i dderbyn hyfforddiant perthnasol penodol. Achos fel, mae fe'n codi trwy gydol yr astudiaeth, gymaint o bwyslais ar athrawon, fel fi'n credu falle bod ni fel cymdeithas yn gyflym i feirniadu falle, hwn a llall, ond mae gymaint dyn nhw i wneud. Falle bod meithrin creadigrwydd actually ddim ar rhestr y blaenoriaethau iddyn nhw ar yr adeg na. A mae elfen o gydnabod hynna hefyd yn rhan o'r astudiaeth. I fi'n gallu fel argymell hwn ar llall neu gweud bod hwn wedi gweithio mewn un ysgol, ond yr athrawon sydd falle, nhw sy'n o bod orau, really. So, yn edrych nôl ar dy draethawd hir i gyd, so beth ydy'r pethau sydd yn cymlethu defnydd creadigrwydd yn y cwricwlwm, neu yn cefnogi creadigrwydd yn y cwricwlwm? Beth ydy peth yna o ran arsylwi, o beth ti wedi gweld o arsylwi a casglu data? Yn really fel hawdd a amlwg yw asesu.
asesu ddim really wedi newid. Fel o'n i'n edrych ar y cymhwyster tegaiaeth a llenyddiaeth, mae 60% o hynny dal yn mynd i gael ei asesu fel arholiad. Yn amlwg, dyw creadigrwydd ddim o reidrwydd yn sgil i chi angen mewn arholiad, yn enwedig os chi'n cofio gwybodaeth a sgwennu gwybodaeth mwyn ffito mewn i prawf penodol. A nath hwnna godi gyda'r athrawon trwy gydol yr astudiaeth, bod nhw'n teimlo bod nhw'n dysgu at yr arholiad, a tra bod fel mewn i prawf arholiad neu meysydd llafur arholiad dal yn eitha llym, mae'n rili anodd meddwl, wel, na i jyst neud gwers really random creadigol sydd ddim rili'n ffito yn y drefn, yn enwedig wrth symud lan trwy'r ysgol hefyd. Felly mae bach o deimlo bod y fframwaith, bod fe'n cynnig cymaint o gyfleoedd, bod fe ddim actually'n yleino gyda sut i ni'n asesu. A mae hwnna'n her hollol, fel mae hwnna'n astudiaeth hollol ar wahân o ran fel pam yn ni'n asesu trwy aroliadau, a fel mae'n resymau teilwng o ran neu'n siŵr bod pawb yn cael mynediad teg at bethau. Yn amlwg, os chi'n meddwl am myfyrwyr sydd wedyn ni yn mynd i'r brifysgol, chi'n gallu cymharu ar draws grwpiau oedran. Ond eto, mae hwnna'n dod i'r syniad yma o camau cynnydd. Wel, falle bod un dysgwr mewn grŵp oedran ddim ar yr un lle am y dysgwr arall yn y grŵp oedran yna. Felly, mae fe'n anodd. Yn enwedig pam mae ysgolion a gwledydd yn cael ei fel ranco hefyd o ran sut maen nhw'n perfformio yn eu tygau neu arholiadau tebyg neu PISA enghraifft. PISA wedi bod yn hynod o dadleuol ond fe. A wedyn mae PISA wedi dod â modiwl meddwl yn greadigol i mewn, felly maen nhw yn asesu creadigrwydd yn benodol. So mae hwnna hefyd yn ddatblygiad eitha diddorol sy'n rhan o'r astudiaeth. So na'r her probably mwyaf o ran asesu. A o ran be fi wedi gweld, yn amlwg, fi hefyd yn siarad fel rhywun sydd ddim â profiad o fod yn athrawes yn hunan o fewn ysgolion. Felly, ond i fi fel rhywun sydd wedi ymchwilio'r maes, mae ddim yn ymddangos bod yr egwyddorion sydd os raidd fframwaith Cwricwlwm i Gymru o reidrwydd yn yleino gyda'r cymwysterau newydd yma. Achos mae fel mwy o bwysais ar formative assessments hefyd. Ond yn amlwg, os ych chi'n asesu trwy un arholiad ar ddiwedd blwyddyn, mae yna densiwn fan'na yn sicr. Mae yna lle yn y canol rhywle, siŵr o fod, ar gyfer. Dyw e ddim i weid i gael gwared ar aroliadau yn gyfan gwbl, achos mae yna le i rhyw fath o le falle i asesu yn y modd na. Ond eto, fi'n credu bod falle angen bach fwy o astudiaeth o'r agwedd yna. Fab. So, y cwestiwn olaf cyn i fi dod at y cwestiynau gloi. Beth ydy'r cam nesaf? Os y ti'n mynd i wneud astudiaeth ar ôl ni, be fasa'r cam nesaf? Fi'n meddwl falle treialu be nes i fel cynllunio ar lefel fwy eang. So, just achos cyfyngderau, amser a stwff, dim ond un ysgol nes i weithio gyda. Nes i weithio gyda 2 dosbarth flwyddyn 7 o fewn un ysgol. A fy ymateb yn gret, a fy ymateb athrawon a'r dysgwyr yn rili, rili dda. Ond byddwn ni'n licio falle treialu hwnna yn fwy eang, a falle gythio'r dulliau bach yn fwy, so nid rhoi ban ar taflenni gwaith, ond mwy o fel, ydych chi jyst yn neud y dull ma o wneud ag ati. Ond hefyd gyda grwpiau oedran gwahanol, achos yn amlwg mae anghenion blwyddyn 7 yn mynd i fod lot yn wahanol i anghenion blwyddyn 11. So falle yr agwedd na o'r prosiect, really. Just ymestyn, neu yn fwy. A hefyd falle dod â fwy o ystyriaeth o, wel, fi'n dweud falle nid arholi yw'r dull gorau o asesu, felly pa ddulliau arall gallwn ni, yn hytrach yn just gweud, fi ddim yn credu bod hwn yn gweithio. A fel fi yn neud peth o hwn fel y casgliadau, roi argymhellion ag ati, ond
neud ar lefel fwy, gyda fwy o ymchwil, fel actually treialu dulliau gwahanol o sesi hefyd yn rhan o hwnna. Na wych. Mae'n swnio'n rili ddiddorol. Mae'n Diolch. gyffroes, ond fe. So, dyna'n dod â ni at un cwestiwn egloi. So, cyn i ni orffen, mae 2 cwestiwn gyda fi. So, cwestiwn cyntaf yw, beth mae pobl yn gallu wneud i ymgysylltiad maes dy bwnc yn fwy, falle podlediad, llyfr, rhywbeth arall? Felly os ych chi moyn treulio oriau, mae hwb Cymru gyda canllawiau'r Cwricwlwm, mae hwnna yn, jyst i weld beth mae'r fframwaith yn actually dweud. Ond o ran falle rhywbeth mwy accessible falle, mae lot o fideos gyda hwb o ran sut be chi'n disgwyl o ran Cwricwlwm i Gymru. Fab. A wedyn, mae'r un cwestiwn olaf ydy, beth wyt ti'n neud i cadw'n sane yn ystod y PhD? Fel Love Island, Gwyn, cyffurau, unrhyw beth. Be wyt ti'n neud? Fi'n really hoffi mynd am swim yn y môr. Yn Nice. amlwg mae hwnna yn dibynnu lot ar y tywydd. Neu darllen, sy'n gallu bod yn heriol weithiau os ti wedi darllen drwy'r dydd. Ond nofio darllen, a wedyn gwylio teledu. Ni'n joio bach o Grey's Anatomy. Oh, ie. Cyfres newydd, yn dod cyn hir. Be, Ie, so- fori? Wel, na. Nawfed? Ie, fori. So, y 3 beth na, really. Mynd am swim, darllen, gwylio teledu. A hefyd cymryd brec a treulio amser gyda teulu a ffrindiau a stwff. Ond, y pethau na, really. Just i ffwrdd o'r gwaith a fel... a cadw'n eitha llym o ran pryd i fi'n gweithio. Fel, heb law am y fel... odd diwrnod fi'n mynd fan draw. Fel, fi'n dueddol o weithio fel 9 nes 5. Just... achos, a nad fel cyngor ges i ar ddechrau'r peth, fel trina fel swydd. O'n i'n ffodus bod fi'n cael ysgoloriaeth, so dyna'r cyflog a trina fel swydd yn hytrach na bod chi... achos, fel, fi'n mynd mewn i'r bedwerydd, wel, fi yn y bedwerydd flwyddyn nawr, fel, chi'n treulio loads o amser gyda'r peth ma. A fel, dim ond nawr fi'n dechrau mynd bach fwy frustrated gyda'r peth. Ond fi'n credu byddwn i wedi mynd lot fwy frustrated, lot gynt, os o'n i falle yn gweithio bob awr, bob dydd arno fe. Fel, mae'r breaks na yn really bwysig i gadw'n sane. Ydyn. A fab. A wedyn, yn olaf, ble mae pobl yn gallu diffeindio di? Nid, yn gorfforol, ond ar-lein. Ie, peidiwch dod i'n ti. Instagram a LinkedIn. Fab. Yna i roi links yn y show notes. Fabulous, diolch. Wych. Diolch am dod. Diolch. Meg, oedd yn Diolch am fab. gael fi. Mae'n iawn. Diolch. Diolch yn fawr iawn am rando ar y bennod hon o Ymchwil ar y Gweill. Heddiw, glywon ni am brosiect Megan Sass sy'n ymchwilio creadigrwydd yn hermau Cwricwlwm i Gymru. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon a hoffech chi glywed mwy o straeon gan ymchwilwyr ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn Ymchwil ar y Gweill ar eich hoff lwyf am podlediadau. Diolch eto am rando a byddwn ni nôl gyda chi gyda mwy o ymchwil mewn pythefnos. Diolch pawb.